Zaman hayır olsun, saygılı seyircilär. Hoş buluştuk. GRT kanalında "Gagauziya gün-gündän" programası büün dä sizi selämneer. Studiyamızda büün bulunêr musaafirimiz, hem büün lafedecez literatura için, hem o insannar için, angıları kendi yaşamalarında kurban oldular, ki gagauzların olsun kendi literaturası, kendi yazısı hem kendi gramatikası da. Bir-iki kıpıma ayırılêrız, sora genä studiyamıza döneriz da bän sizi tanıştıracam bizim büünkü musaafirimizlän. Kalın bizimnän. Saygılı seyircilär, büün studiyamızda bulunêr Gagauziyanın Genç Gagauz Yazıcıları Birlii cümnä topluluunun öndercisi Konstantin İvanoviç Kurdoglu. Zaman hayır olsun, Konstantin İvanoviç, hoş geldiniz studiyamıza. Zaman hayır olsun, saa ol, ani teklettin. Selämneerim hepsini yaşayannarı Gagauziyada hem başka devletlerdä, kim siireder bizim Gagauz radio televizionunu. Konstantin İvanoviç, bän esap aldım, ani herzaman, açan siz gelersiniz bizä studiyamıza, siz boş ellän gelmeersiniz. Ba bir eni kiyat, ba bir eni aaraştırma, ba bir eni jurnal, angısı büün bizdä masamızda bulunêr. Herzaman çalışêrsınız, herzaman getirersiniz. Genç Gagauz Yazıcılar Birliin jurnalın genç, diil genç. Üçüncü nomeri, üçüncü nomeri, Yazıcılar Birliin üçüncü nomeri jurnalı çıktı. Hem isteerim nışannamaa, ani bu jurnalın çıkması için yardımcı oldular bizim dostlarımız Türkiye devletindän dä. İsteerim, büün taa geniştän annadasınız bu başarı için. Çünkü gerçektän çok, çok zaamet döküler bu jurnal çıksın deyni. Bu, deyelim, bölä bir duyular bir iş, kalınnıına görä dä, içindeliinä görä dä bizim oldu kolayımız açmaa programanın, elbetki, ölä dä var, ölä dä var, programanın çeketmesindä. Buyurun. Ölä dä var, ani pek dooru söledin. Yardımsız halizdän yok nasıl hiçbir şey başarmaa. İi iş, ii iş, bän isteerim sölemää. A biz yapêrız ii iş, faydalı iş. Bu jurnalı te bän elimdä tutêrım, pek sevinerim. Büün, ani sizdä studiyada bulunêrım da var nicä göstereyim da daadacez herbir okula, kolledjä, universitetä, ko üüredicilär, üürenicilär, ko görsünnär, diilsä görsünnär, ama onnara olacek fayda, zerä içindä onun var çok meraklı, çok zengin material, faydalı, ani olacek onnara istoriya için, ama taa çok bizim jurnal literatura uurunda. Ölä dä yazılı, Gagauz Yazıcılar Birlii. Bizim cümlemiz, angısını biz kurduk 2018 yılda, te üçüncü sayı te şindi çıktı. Ütü gün getirdim, Feysbukta yazdım, bu Kişinövdan tipografiyadan. Çalışêrız barabar Födor İvanoviç Marinoglu, anılmış yazıcıylan, üürediciylän. O dil uurunda doorudêr, bän maketi yapêrım. İsteerim sölemää, ani şükür dostlarımıza, kollegalarımıza Türkiyedän, Türksoydan halis, hem, nicä deeriz, generalnıy sekretarä onun. Türksoyun genel sekretarı. Genel sekretarı, dooru söleersin. Düsen Kaseinova, angısınnan bän buluştum Krım ayı bıldır. Krım aya gittim, uçtum oraya uçaklan da buluştuk. İvanka Köksal, yardımcı oldu. Parlament Moldovanın deputatı, pek yardımcı oldu, saa olsun. O yaptı bu buluşmayı bizä. Da biz yaptık orada prezentaţiya. İkinci sayı nestä jurnalın. Da götürdük oraya 50 jurnal. Da ona daattılar Türk dünneyä. Bakın, bakın, nereyi çıktık, çekettik küçücüktän, ama bak, nereyi etiştik. Bu var bir büük bizä iş, sevinmäk, sevgi, bän sayêrım, ani önemli iş bizä yazıcılar, bütün Gagauziya deyecez. Şindi bunu da götürecez oraya. Ama te o zaman o buluşmakta dedi, ani bän yardım olacam sizä, bir sayıya mı, iki sayıya mı bulacez para, ama öteyä dooru sizin lääzım ispolkom devlettä bulsunnar, bu ana dilindä yazêrsınız, pek meraklı jurnalınız, beendilär. Da, şükür Allaha, te çıktı. İçindä biz koyêrız nicä klasikleri literatura uurunda Gagauziyada, kim anılmış, kim geçilmiş, kim yaşêêr, onun annatmalarını, şiirlerini, pyesalarını, naşey onnar yazmışlar yaşamakta, onnarı koyêrız. Hem dä vereriz illüstraţiya, portretlär, onu da yapêrız. Hem dä genç bizim şiircileri, yazıcıları koyêrız içinä, publikovat ederiz, eriştireriz. Pek faydalı, pek sevinerim, ani bu jurnal var. Da bütün dünnedä daalêr bu jurnal, bän sizä söleyecäm. Var Germaniyada da, Türk dünnäsindä dä. Germaniyada var cümlä gagauzların birlii, bilersiniz, Moskvada var. Ukraynada, vereriz orayı da, vereriz, daadêrız, var bendä kişilär, gelerlär, alêrlar, da vererim, ko bilsinnär, ko görsünnär, da bu, bän sayêrım, büük bir paalı, faydalı iş. Onuştan sanêrım, ani bu eni ispolkom bulacek para bu uura da, biz burada erimizdä onu yapacez. 500 ekzemplär, 500 parça yaptık. Şindi var neredän daatmaa, diil birär, sade şkola, ama üçär dä, ikişär dä, herbir biblioteka, herbir muzeyä vereriz onu. Te öbür afta devlettä, Komrat devlet universitetindä yapacez ona prezentaţiya. Taa annadacez taa derindän, naşey onun içindä. Ama meraklı, beenerlär bu jurnalçı. No bizim temamız da var büün. Şindi biz temaya dönecez, ama bän isteerim aklınıza getirmää, 2018-inci yılda, açan açıldı sizin cümnä topluluunuz, Gagauz Yazıcılar Birlii. O zaman taa Konstantin İvanıç açıkladı kendi fikirini, ani biz boşuna işlämeyelim. Bizdä olsun belli bir iş. Biz her yıl lääzım tıparlayalım bölä bir jurnal. Bir buluşmamız, siz tutarsaydınız aklınızda, Kongaz küüyündä olduydu, Gagauz sofrasında. O zaman Konstantin İvanıç o kadar büük, deyelim, cuvapçılıklan savaşardı inandırmaa yanımızda bulunan insannarı, ani bu önemli bir iş, ani bu diil sade gagauzlara deyni, Gagauziyada yapılêr, ama bütün dünnenin gagauzlarına deyni, hem diil sade gagauzlara deyni. Onuştan bän sizin gözünüzdä büün bu kısmeti görärkän, pek yakına gelmiş halizinä, vakıdında söledin, kapıda söledin, o, ani bölä dä vardı. Ekleyecäm sade bu lafa, uzatmayacam, ani açan biz onu kururduk, bän Marinogluya da söledim, ikimiz saydık. Bän 2018-inci yılda. Deerim, te yapêrız, ama isteerim taa girsinnär çokça, bizdä olsun birliktä azalı çok olsun, te şindi bizdä 15-inci kişi bekleer girmää. Hem dä olsun bizim kendi jurnalımız. Deer, Konstantin, deer, bän uje geçtim senin önündä, da görmedim, olmadı. Da zor inanêrım, ama görerim, ani sän isteersin. Deerim, ama sän yardım edecän bana. Deer, inanêrsın, deerim, sän olacan dil uurunda, bän, ama deerim, paraylan zor olacek, deerim, bilmeerim. Bän sanêrım, ani başkan bizä gidecek karşı da verecek. No, te tölä onunnan. Sora da, açan çekettik, bän yazdım. Sän bilersin, uje istoriya istämeerim burada. Başkana da yazdık, ispolkoma da, kultura uuruna da yazdık öndercilerä, ani bu jurnal lääzım, paalı, pek islää hem lääzım. Da çekettik yapmaa, yavaşçık, yavaşçık da te 2020-cidä çıktı ilk sayı, 21-cidä ikinci sayı. A şindi isteeriz onu iki kerä ayda. Вообще var nicä dört kerä, ama yok finans tarafı. Yılda. Yılda, da. Da şükür Allaha, te duudu bu bizim eni işimiz, faydalı işimiz, önemli iş gagauzlara bütün dünnedä. Doorusunuz. Türk dünnäsindä daalêr bu. Bu hercä vererlär onu jurnalı. Bu büük iş gagauzlara. Burada daje hiç sevinerim. Konstantin İvanıç, bän isteerim sölemää, bekim bir kimsey taa Gagauziyada annamadı bu işin önemini, ama yıllar geçecek, vakıtlar geçecek. Geçecek, ama biz burayalcıyız, biz ihtärlêêrız, gençlär dä istämeer onu. Eni evlatlar açan açaceklar kiyatları da göreceklär, ani varmış bölä bir iş, onnar gurur duyaceklar, ani vardı bölä insannar, angıları. Çünkü biz büün açan açêrız bizim yazıcıların yaratmalarını, angıları büün yok bizim aramızda, deyelim, Karaçobanın mı, Tanasoglunun mu, angısı bu dergidä var. Biz dä gurur duyêrız, ani ilk roman gagauz dilindä bu adamnan yazılmış, angısı gelmiş dergimizä. İsteerim taa derindän açıklayasınız bu temayı. Bu yıl nışannanêr Dionis Nikolaeviçin 100-üncü yıldönümü. Buna adlı bütün yıl Gagauziyada geçirilerlär türlü olaylar, türlü meropriyatiyalar. Gagauziya radio televizionu geniştän katılêr bu olaylara. Hem Gagauz Yazıcılar Birlii dä kalmadı bir tarafta. Yakışmêêr kalmaa. O bizä örnek, sän nasıl deersin, o bizä nicä bir yıldız. Dionis Tanasogluç gider sözümüz sennän. Te ne anda, bakın, biz onu, nu, bitirecäm ilk lafımı, ani o bizä örnek gibi, nicä yaşamasını götürdü dooru, faydalı, hem dä pek nışanlı bizä bir yıldız göktä, angısı büün dä şauk eder bizim yolumuzu, Gagauz Yazıcıların Birliini, hepsinin gagauzları da, zerä onu, o braktı bu yaşamakta, istoriyada bizim gagauzların bir derindän, geniştän, bir, ne demäzsä, zengin iz. Diil sade gagauz literaturasında, ama bütün kulturada. Zerä getirdin aklımıza, ani ne çalışmış o, ne yapmış o, bilmeerim, bir yaşamaa etişmeer. Bän te okudum onun, nicä deersin, yaşamasını, biografiyasını da koyduk. Bunun içindä var. Nu, söleyecäm ilkin onu, ani te biz kabına düşündük. Da bän açan eriştirmää deyni, düşünmää maketi deyni, deerim, Födor İvanoviç, bilersin naşı, bu yıl adanêr ispolkomnan adlı, nestä, 99 yılı Gagauziyada. Onun hatırınca. Hem onu lääzım koyalım kabına. Te bulduk. Çok düşündüm, ne sora vermää. Te yanında onun kiyatları. Kendisi inteligent, gözäl bir, akıllı bir, nasıl, uygulu bir incä, aha, pek, pek inteligent adamdı, bän onu tutêrım aklımda, diil, bän o zaman yazmardım, bän onu diil, ani yakın olayım, ama bilerim, görürdüm onu, nestä, Komratta, Çadırda görürdüm onu. Ardına da koyduk onun, nestä, ardı kapaana koyduk jurnalın Kiriet gimnaziyası ardında. O orada işlemiş, şindi söleyecäm bän biografiyada. Hem dä uşakkarım bän istärdim olsun. Te üüredici, o işlemiş üüredici. Uşakkar bilä onunnan. Te tüplä kaplan biz açêrız üçüncü sayı jurnalın. Da sayêrız onu bizim borcumuz, Gagauz Yazıcıların Birlii, yazmaa diil sade onun için, ama şindi onun için gider lafımız, onun için. Hiçbirini unutmamaa, kim fayda getirmiş gagauzlara, kim brakmış bir derindän belli bir iz, başarılar, angıların görüner, yaptıklar pek zengin, da onnar fayda getirer büün dä, açan adamnar hiç yok da. 100 yıl Dionis Nikolaeviç Tanasogluya olaceydı bu yıl, tamannayaceydı 7-sindä, orak ayın 7-sindä. A 23-ündä bu 2006-cı yılda o geçindi. Te ölä deyecez. Ama onun biografiyası, onun yaşaması pek meraklı. Bakın buraya, 22-nci yılda duumuş o, orak ayın 7-sindä, bän dä söledim, Kiriatta. Nu, demişsän bir ailedä, neredä vardı, etişirdi hepsi. O zaman etişmärdi gagauzlar bişey. Da o sora bitirdiynän şkolayı, o zaman rumun vakıdıymış burada, bitirer deyecez, te ne kadar klas, edi mi, sekiz mi. Da o gider Akermanda kollectä üürener filologiya, muzıka. O üüredici hem dä muzıka tarafında. Zerä o, lääzım te bunu ilkin sölemää, o pek talantlı. Ölä siirek dünnedä geler topraa ölä kişilär, ani her taraftan, her uurdan onun talantı görüner, gösterdi. Bakın buraya. O, значит, üüredici işledi. Pek, pek gösterdi işini. Nestä, muzıka tarafında gösterdi işini. Kemençedä pek gözäl çalırdı. Kompozitor. Türkü çalırdı, o türkü dä çalırdı. Hem dä yazırdı o türküleri. Şiir yazêr, pyesa yazêr literaturada. Roman. Roman, genä yanında Uzun kervan. İlk kişi gagauzlarda, ani yazdı roman. O romanı исторический, o romanda gösterer bizim eceli gagauzları, nicä onnar kalkmışlar Balkandan da gelmişlär, ne zorluk çekmişlär yolda, ne zorluk burada bulmuşlar. Nu, bilmeerim, o pek önemli iş. Onun önündä biri yazmadı. Ondan sora da yazdılar. Şindi büün romanist pek az. Te bän nicä önderici gagauz yazıcıların birindä. Te Mariya Kösä pek gözäl yazêr, romanistka, nesedän, alis bän onu sayêrım romanistka. Mariya Kapaklı yazêr roman. A ölä bän dä aklıma başka getirämeyecäm, küsmesinnär, ama onu zor pek yazmaa. O süjet diil te iki yapraa. Orada lääzım göstermää derindän, geniştän bir konu almaa da göstermää, ne bileyim, bu karakterleri, bu personajların çok işlär lääzım. Ona deerlär pek zor iş. Ki onuştan diil sade bu onda. O taa işlemiş, biografiyasında diil ölä, o cengi dä geçmiş. Romannarda 44-tä o armata yapmış. Ama cenk etmiş bir ay, iki mi, ne kadar, deyecez, almannara, vengerlerä, o zaman Rumıniya buradaydı. 44-tä getirin aklınıza, da o alırdı genç, evlat boyu kişileri, alırdılar armata, nestä, Ploeştä, Buharestta, orayı gidirdilär. Onnar cenk etmärdi ilk meseledä, ama sora açan 44-tä diişildi devlet uurunda, orada, Rumıniyada, uje oldular, deyecez, bu Sovet Birliin armatasının uuruna. Te cengi dä geçer, geler dä Kiretta işleer üüredici birkaç yıl. Sora o bitirer, nestä, muzıka uurunda, Kişinövda, музыческое училищесini. Kalêr orada işleer üüredici, işleer çok vakıtlar. Sora onu çeker genä burayı bizim ana topraana. Da o üüredici, bu olêr daje önderici Komrat devlet universitetindä. Rektorluk da var. Rektor, nicä deerlär, rektor, nicä deerlär ona. Nu, anılmış bir adam, deer mi, şindi önümdä onun suratı, balaban bir galstuklan, nicä gülümseer, tölä açık lafeder. A bak, ne onun şiirlerindä, ne onun var annatmalarında, hep o konu. Ani pek beener ana topraanı, ana dilin için çok yazêr, pek çok yazêr. Nestä, metheder insanı, yok nasıl onu ölä suuk ürekli olmaa da okumaa ölä ötää bir eri, yakışmêêr ölä. Onuştan bizim borcumuz onun için yazmaa da göstermää. Büük fayda ondan oldu. Açan o iki kardaş arabacıların 57-dä, ama 57-yä yakın onnar işledilär birkaç yıl, çok yıl. O yazêr daje 46-dan, 48-dän çeketmişlär düşünmää, ani gagauzlarda yok kendi ana dili. Da yok, nicä deerlär, pismennost, yazışlar, yazımız yok. Ani, no, ozaman kirilliţa geçärdi. No, sesläyin, o vakıtları, bän sizä söleyecäm, açıktan hiç küsmemää, büün bizdä kultura kalktı pek üüsek, pek üüsek. Ozaman diildi üüsek kultura. Çokluk, uşaklıktı. Rumunnar bizi bastırdıydılar aşaa o vakıtlar. Nu, biz ilerlämärdik, annêêrsınız mı? Da o vakıtlar bölä açık, akıllı, bilimci adam o, te naşta, taa talantlı, bak neredä onun taa işleri. Значит, ölä bilimci pek az adamımız vardı. Da onnar, te o kardaşlar, arabacılar, ani deyecez, nestädän, Beşgözdän, o kendisi Kirettan, oturêrlar, düşünerlär, nesoy yazmaa yalvarmaklar, istemeklär devlet uurunda Moldovanın, a ozaman Sovet Birliin, Sovet Soţialist Respublikası. Moskva. Ölä bilmää nasıl yazmaa, deerlär, nasıl sän isteersin annamaa. Da onnar yazêrlar, ani var te gagauz halkımız bu devlettä, Moldovada, ama isteeriz okullarda olsun bizim alfavit esabı kirilliţada, bizim olsun ana dilimiz. Da te bak, burada bän sayêrım, ani biz lääzım analalım, biz lääzım sayalım onnarı. Bilmeerim, bütün ne kadar gagauzlar duracek dünnedä, onnarı lääzım saymaa. Yazêrlar Moskvaya, yazêrlar Kişinöva, da geler, da o kendisi gider, götürer dokumentleri, buluşêr, yapêr programmaları, da vererlär. Kulererlär Moskvadan, ani bu halkçaaz da var nicä, hem lääzım olsun onnarda kolaylık üürenmää kendi ana dilindä, gramatikalarda, kiyatlarda. Da o yapêr programmaları, annêêrsın, üüredicilär, nesedä, hazırlêêr ona programma kaulda. Üürederlär onnarı, nesoy götürmää o, deyecez, urokları. Urokları. Aha. Da 3-4 yıl te onun kiyatları, te ana dili, bukvalık, alfabet, onnar yapêrlar te. Satı, ama kirilliţa deyecez. Te bu, naşey demää burada. Burada ölä büük onun üüsek uurda faydaları var gagauzlara, ani yok naşey sölemää. A bu adam, te şindi bak, bakışını, da o bizdä kalacek üreemizdä, fikirimizdä, istoriyamızda. Te ölä, a onun adına, görersin, biz unutmadık. Gagauzlar lääzım unutmasınnar. O bibliotekada, okullarda onun üürenerlär, nestä, şiirlerini, onun annatmalarını, pyesalar koyêrlar teatrlarda, onun adına Çadırda millet, nestä, teatrosu, onun adına Deniz Tanasoğlunun. Çünkü o çok kuvet koydu, ani teatro olsun, gagauzların olsun kendi teatrosu. Çok kuvet koydu da, bizim borcumuz, ani islää yaptık bu işi. Sora o saygılı vatandaşı Gagauziyada. Ölä var sansın bizdä. O maestro muzıkada Moldovada. Moldovada, bän baktım onun biografiyasında. Türkiyedän ona ödüllär verdilär. O etiştirdi 90-cı yıllarda. O etiştirdi Türkiyeylän dostlaşmaa, onu bilirdilär orada, orada verirdilär ödülleri. Te bän söleyecäm, ani büün dä Kiretta bän söleyecäm bir iş taa, te şindi. Orada onun adına gimnaziya. Bän çekettim hazırlamaa jurnala. Görämeerim, orada yazılı olsun. Ani Tanasoglunun adını taşıyêr. Tabliçkası, ne deersin, tablası. Bän deerim direktora, neçin yok sizdä burada? Deer, biz yaptık şindi remont. Da hazırlêêrız onu koymaa. Deerim, koyun da olsun o taa Grikanı, bölä anılmış adamı. Te şindi bakacam, bu ay gidecäm, bakacam, var mı orada olsa, yok mu? Biz diil lääzım bu işleri. Sän doorusun. Universitettä dä, kollecdä dä, okullarda da, sizdä studiyada da bu adam için bu yıl lääzım, hem söleyeriz, türlü-türlü yapılar olêrlar, türlü-türlü toplantılar. Te biz dä seninnän açıklêêrız onun yaşamasını. Da bu pek önemli iş gagauzlara. Dionis Nikolaeviç çok kuvet koydu gagauz dilinin aaraştırmasına da, dil tarafından bir lingvist olarak. Da. Var çok anılmış hem faydalı aaraştırmakları. Folklor, unuttum. Bu taraftan. Folklor, adetleri o toplamış insannardan da yazırmış o vakıtlarda taa. Te bakın, o nicä geniş talantı, işte yayıldı da gösterildi. A sän hem işlä üüredici, hem muzıka tarafında çalış. Hem teatro için düşün, hem aaraştırmaa düşün. Da, da, dooru ekleersin, pek dooru. Hem dä yaz roman, sän annêêrsın, o gecä dä uyumardı. Annêêrsın, bu talant bölä zor. Bän bilerim, tek kendim, açan koyêrsın uuruna bir işi, da sän lääzım görmeyäsin dünneyä başka taraflarını. Sän, senin fikirin orada, zerä olmayacek senin, sän nicä isteersin. Faydalı olsun, meraklı olsun senin bu yaratman. Da te bän şaşêrım ona. Te bän onun karısı Lüba Tanasoglu lafettim çok, te şindi bu jurnala hazırlanacek material da, o annadêr, ani deer, o işlärdi pek çok, deer, pek çalışırdı, deer. Var onun, deer, taa şindi kaldı, taa tiparlanmadı şiirleri. Deerim, ne istedin, verin bizä, deer, naa, deerim, o zaman çıkarın, te şindi bu yıl yaraşêr, onun yılı 100 yıl, hem dä onun adına bizdä Gagauziyada. No bän ona verdim bir nasaat, ani научный центрда var финансирование, o da islää ona финансирование gider. Onnar bir taraftan lääzım yapsınnar bu işi. Yaklaş oraya da, orada var speţialistlär, ani çıkar bir toplumu mu, nesoy mu, raz kaldı onda. Ne türlü iş. İçindä dä onu koyduk, sän gördün. Biografiyası var burada, görerim, şiirleri var. Te, gördük geniştän, Födor İvanıç hazırladı onu, nestä biografiyasını. Çevirmeleri. Da, da, te onun nesteleri, şiirleri dä var burada. Nu, te Gagauziyası, bilersin, ani bizim bu devlet, Komrat devletin universitetindä var o daje bu büstlar, büstlar, te onun da orada var, anılmış durêr. Te portretleri koyduk, onun kiyatlarını koyduk. Nu, ölä pek dostlaşırdı, ölä bir, deyecez, kişi, ani pek hızlı bulurdu laf, sözü любой, herbir kişiylän. Lafı uyardı herbirinnän. Lafı uyardı, da, lafı uyardı. Türkiyedän gelirselär musaafirlär, onnarlan bulurdu onu. Uşakların, onda o içindä, taa duumasından, üüredici uurunda da o pek bulurdu. Üüredicilärlän genä bulurdu, ölä deyecez, pek hızlı, ne deeriz, bir dildä lafetmää deyelim. Sevinirdi yaşamaa, belli. Gülümserdi постоянно, arada bir nestä. Beni dä oturuşları, toplantıları, o çok var, onun için. Şükür Allaha, ani var bizim, vardı, var hem olacek bölä anılmış klasik literatura uurunda, hem dä bilim uurunda pek, hem dä muzıka uurunda, hem dä daje horeografiyada da onun var biografiyasında. Teatro uurunda. O isteerim, şob что-то gitmiş Leningrada. Teatralnıy, nestä, teatrocu olmaa. No, orada uymaa geler, nestä, Kişinöva da sora. Ani te, şükür Allaha, ani ölä ool gagauzlarda vardı, var hem olacek. Da biz onu diil lääzım unudalım bir zaman. Da genç evlat boyları okullarda, onnara deyni pek bu paalı lääzım olsun, bilsinnär. Biz bileriz te büük, büük yaşta kişilär. Onuştan biz Gagauz Yazıcıların Birliindä düşündük, ani bu sayıda lääzım olsun. Hem kabında, hem içindä onun için. Hem dä annadalım okullarda. Bän te açan buluşêrım uşaklarlan, te büün buluşacam lisey Gaydarcıda uşaklarlan. Liseydä dä Gaydarcın. Annadacam kendi kiyatlarım için, kendi, deyecez, yaratmalarım için da bän ona, mutlaka, mutlaka. Numaydık, bän koyacam sözümä, ani Tanasoglunun yılı bu yıl, soracam onnara, naşey onnar geçerlär, tölä. Konstantin İvanıç, bän isteerim doldurmaa, ani büün Dionis Nikolaeviçin yaratmalarına türküleri, onun anılmış türküleri çalınêrlar büün düz avaylan, başka insannarlan, çalgıcılarlan, türkücülärlän. İsteerim sölemää, ani bilim tarafından metodika aaraştırmaların uuruna pek çok kuvet koymuş. Onnarlan da büün, onnarı büün kullanêrlar universitetin üüredicileri, şkolaların üüredicileri. Onuştan, nicä söledi Konstantin İvanıç, gerçektän hertaraflı bir parlak yıldız gibi bütün gagauz halkına. Bilimciymiş, bilimci, istorik. Uzun kervan diil sade roman, o историческом плане. Programmalı, sän nesoy naşey üüretmää uşakları hem dä üüredicilää deyni yapmaa, sän nicä deersin, onnar o programmalı, orada lääzım olsun, pek büük kuvet istemäk, hem dä çok çalışmak, gecä-gündüz lääzım düşünmää, hem dä onda yoktu örnek, te naşı, annêêrsınız mı? Yoktu onun önündä örnek. Nu, Çakir yapmıştı onun önündä yazılar, ama o vakıda deyni, onnar başka. Da açan sendä yok örnek, sän gidersin ilk izdän, neredä yok, yok patika, yok patika, aha, yok, yok patika, da, patika yok, bizdä patika Balçıda. Yok da sän lääzım açasın o yolu. Da, nu, Allah verer kuvet, ama bütün yaşamasını, bütün kuvetini, vakıdını adamış, vermiş bizä, kendi halkına. Da bizä naşı kalêr? Konstantin İvanıç, bän elbetki isteerim sizä saa ol sölemää, ani siz büün buldunuz vakıt da geldiniz studiyamıza, hem o izmet için, angısını siz yapmışınız, ii, ani koymuşunuz kuvet da Dionis Nikolaeviçin yaratmaları da, biografiyası da bu jurnala girmiş. Programamız yaklaştı kendi sonuna, bu sebeptän sizin canınızda, üreenizdä varsaydı bişey, buyurun, var nicä danışasınız gagauz halkına. Te bak, şey, jurnalda, naşı, bän saa ol deerim sana da, hepsinä, saygılı siiredicilerä, televizionda GRT-nın, ani büün bizim bu buluşmak, sanêrım, ani faydalı oldu. Açtık, naşı bilirdik, hem dä söledik ölä bir paalı, deyecez, geçinmiş oolaa, Dmitriy Nikolaeviç Tanasogluya. Da bän sayêrım, ani bu buluşmak da lääzım olsun. Başkası da, kim onunnan işledi, kim biler onu, beki taa açık çıkar onun, nesoy bilirdilär o adamı, ne formaydı o adam. Ama biz borcumuzu vereriz, lääzım verelim öteyä dooru da. İstoriya gagauzların toplanêr, diil sade büünkü gündän dä, geerki yıllardan da. Da ona deerlär, ondan paalı yok, bän ölä isteerim. Saa ol. Saa olun, Konstantin İvanıç. Saygılı siiredicilär, bän taa bir kerä aklınıza getirerim, ani büün studiyamızda musaafir gibi bulundu Gagauz Yazıcılar Birliin cümnä topluluun öndercisi Konstantin İvanoviç Kurdoglu. Sizä dä saa olun, ani bizimnän birliktäydiniz. Kalın saalıcaklan. Gelän buluşmaklaradan GRT kanalında.